mo ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9:15 na tabi ang oras. Sige na, diretso na kita. Dahil nang dakul na Cheche Bureche ha. Tingog Kanbanwaan na po ini. Miyerkules ngunyan, aldaw ni Mama Mary. Pasalamat kita, mahal na inang Santa Maria Tabi, our Mother of Perpetual Help Lubina, taod-taod. Live yan sa DCGB alas 5:15. Kasabay ang tropa, happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to kay Mamo Liloy Kiambao. Happy birthday kay Mamo Liloy Kiambao. And happy birthday kay Kapitan Amore Rex Rañezes. Kapitan Amore Rex Rañezes, happy birthday tabi dyan sa Washington Drive. Katuwang ang tropa, ako po si Pio Fernandez. Sana po yaong kamuhaon. Naku, alas 9:17 na. Mariusep naman o. 9:70 na. Sana yaong kamo. Oy, pakuan lamang, paramdam. Ang number ko 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0960-730-115, 0960-730-115. Ay, naku, tabi. Mas kila ko. Maray na aga si Ato Lim, dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Maray na aga tabi sa imo, dyan sa Daraga. Okay, Sir Popoy Balmes, maray na aga man tabi dyan sa JRB Calibration. Ako si Pio Fernandez, kasabay ang bilog na tropa. Hindi po sa programa ng Tingog Kanbanwaan. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. Si Chief Tech Ramir sa kuyang kapartner tabi, ha? Chief Tech Ramir. Diyan po sa Control Technical. And then sa news, siyempre, yaraon sa News Direct Mar, Gabos, Sara Angel, si Gabos, si Jen, si Mary Joy, and siyempre, si Kunyan, si News Direct Mar, ang ingin tabi. Sa production yaon man dyan si ining Madam si Aleron. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako si Pio Fernandez. Sige tabi, nag-aapod kita kay ining inkargadong gobernador Glendaong Bungaw, para da tabi yan, da yan tabi. Papeles niya. Yung asawa niya po kasi na-confine sa kailangan ng pang-angiogram. Madali sa tabi, ha? Tatabunjing, commercial laro tatabunjing, tapodanta si Kuan. Sige, mabil ta programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmi Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Sige, diretso na kita kan programa. Standby muna tabi all units ta nagkuha kita nin oras giraray kay OIC Governor Glendaong Bungaw ta dakulan mga papaabot sa tuya nin informasyon tibaan lamang maklarar na kan provincial government of Albay kung sa aga may eskwela o dae. Taalanganin na bagad tabi sige, kung ano ang plano ni Dakay ni Bata Mobile si Ma'am Glenda. Ma'am Glenda, good morning. Si Pio po kan DCGB.
Good morning, Tio. Sa gabos mo pong nag-atapay, sana nasa makaya ko ta kanyo yung gabos. Opo, Ma'am Glenda, ano ang ang plano ng provincial government? Kailanganin na baga sa aga and then undas, pagkatapos biyernes na weekend, ano ang plano ta sa post disaster pangali kita? Anong nagka-crop up dyan sa indong paghururon tabi? Go ahead po. Oo, sa mo niyan siguro prepare na sa tuyang advisory ta talagang ibalik naman ang klase sa aga, pero ang alam ko half day na lang even ang trabaho ko. May early dismissal na po kita dahil nga sa preparasyon kan undas. Kaya pwede na po kami duman sa pagkaluwas ng advisory na ang klase mabalik po by November 4 na para mag-start na talaga po gabos. Tangon yan talaga medyo alanganin na kitang i-lift ang suspension kang klase considering na dain na po kitang signal, pero dawa pa siguro November 4 na lang ang pagbalik ng mga estudyante sa indang mga eskwelahan. Ayun, so malinaw tabi, Madam Glenda, Gov tabi na sa Nobyembre 4 na sa nabiyo-biyo paan na eskwela lugod ta, sibot pa man baga mananggad gunyan so iba dai pang mga tultol na pagbado nagkadurumog mga gamit buda alanganin na magatabi. Oo. Buda dako na tabi yung mga private schools ang talagang nag-announce na sinda na November 4 na po ang kanilang klase dita. Ayun, so would that be all levels, private, public, and province-wide, Ma'am Glenda? Ano? Yes, oo. Abangan po nila ang advisory na maluwas ro at siyan. Sabi ta nga ni Kasamagupiyo, baka ang pagkatapos ng maghuron, mapermahan ta na sa piga-preparar na advisory paabot. Ayun, opo. Sige sa bagay, sa work half day man lang both itong sa national government and itong sa tuya man na jurisdiction sa provincial government, half day na lang tabi ito, Gov, ano? By tomorrow pa, half day na lang talaga. Nasa pag-prepare na kita kang undas. Oho, okay. Kumusta na, Gov Glenda tabi, ang monitoring nindo so sa petrolyo, takasuhapon baga nag-urulay ka mo sa petrolyo and then sa commodities tabi, any latest info? Oo, napaghurunan ni duman na weekly magkakaigwas sila sa kuyang monitoring report regarding po kang sa mga availability pati po sa stocks kay puhan na ma-monitor taman, pero sa ngunyan nagbalik naman baga padit-dit na pong nakakalaog so pag-supply kang sa tuyang mga basic commodities sa mga lorry trucks ta padit-dit naman pong nag-aarabot, kaya baka magiging normal na ang sa tuyang kamugtakan. Dahil nakita uminabot duman sa pagmarahalan dahil sa kulang ang supply. So, dakulaon man sa tuyang pasasalamat sa ginibong galik clearing duman po sa may Kamsur, tangani makaagi na po ang mga trucks na pasiring po digdi sa probinsya kang Albay. Opo. May dit lang na concern po tabi Gob duman sa agricultural products ta tagarin nag-spike up ning di itabi digdi sa satuya. Any report from Madam Che, so agriculturist tabi, over? Yes, oo. Saro po iyan sa mga nahiling ning grabe talaga sa pagalangkaw kang nagkakapirang mga gulayon. Siguro dahil sa ibang mga gulayon na hali sa outside Albay, dahil mamagana ka antos digdi. Sabi nga ni sa iba nagkaralapa na dahil sa mga cabbage, arugdakaan. Kaya medyo talaga kita, igwa talagang paglangkaw. Pero may igwa naman kita pong instruction sa DA na sindaman po ang nasa pag-control kang presyo kan sa tuyang mga gulayon, DTI, DILG, ganun nagtatabang-tabang sila para talagang mamantinir ang price freeze sa ngunyan pong nasa state of calamity kita. Nasa state of calamity pa po kita piyo, kaya dapat talaga daing paglangkaw sa presyo kadarakalon. Opo, Gov Glenda, tawan ta kang pagkakataon, primero, itong sa anunsyan mo na formalmente and to follow na lang so official advisory and kung kapag gustong dagdag, nasa sa imo ang pagkakataon tabi, go ahead po. Sa estudyante, aram kong dakol ang nagpapo na kung pwede sa agad ay ibalik na medyo alang naman and damog naman po iyan. Kaya sa munyan, siguro advance information na pagbalik sa kang klase, normal, pagbalik ang klase, mangyayari na po iyan Lunes, November 4, 2024. Siguro ang sabi sa mga tindahan, sa pagkakabo, nakita po pagkabigyan ang sitwasyon sa munyan, sa daw inakaman mo na maging kita dahil sa arod kaibig ng pagtakan. So nakita po ang price freeze, tayo naman po ang mga produkto, so mga big copies na nagtulong po lang sa mga nakaagil daw, pero munyan, dahil kita po napapalitan naman, kaya ipong rason para
para po maglangkaw ang presyo kan sa tuyang mga basic commodities kay kanang magulayon, so karne, so na kailan kan yang akatantaw. So yun po sana mailman ang pagkasira sa kanila sana mataon na ni ang hay na pagrudom ang katuyang mga buhay na sila po dito. So keep safe sa ring na mga pang panahon ng mga kritasyo para maging na po after November 4. So yun lang po. So, baptism of fire mo as governor. Grabe. Kunday po siguro kamo sa media, ang kapulari. Yung napanayan ng meeting ng boss, basta nagkaroon ng nagtabi ko, yung cooperation, coordination ng boss, at pasisisi pala ng subukaw, ang makakaya ng boss. Kaya medyo nagtunan ko ng buot, and maging po yung part ko, yung Ilibaw and Doc Cedric, nag-abot po sa kalamidad, mga champion po talaga sinda. Okay. Salamat din maray, Gova Glenda. Mabuhay ka mo. God bless, Tabe. Thank you so much, Pio. Anytime kung may gusto po kami abot, basta para sa kalahayan, di po kamo magduwa. Thank you. Welcome. God bless. Mga tugang si Enkargadong Gobernadora, Madam Glenda Ong Bungaw, manungod sa siring na bagay. So, uliton ta Tabe, to be clear, to emphasize, bakong to be clear, very clear na Tabe, no, to emphasize, sa Lunes na Tabe, ibubueltada ang klase province-wide, both public and private, all level. Ang official advisory kay ni maluwas nagakapirang minutos na sa natabi pero pinag-advance information na tabi ni Governor Glenda Ong Bungaw. And por dahil ta alanganin naman baga talaga and much more pinagkonsiderar kan council kan PDRRMC so recovery phase. Tabako man gabos pa baga naka-recover lalo na mga estudyantes, mga magurang na sibot pangunyan sa pag-recover darakan itong subaha, nag-aasikaso pa kan mga gamit, nagkadurumog uniforme gabos, igong mga notebooks na nagkakawarara gabos-gabos, tanganing to give ample time na maka-recover makabultada. Pagkatapos siyempre ining undas, alanganin na baga sa aga 31 na half day naman lang tabi ang trabahos and kung mag-school half day naman sana kaya pinagmaawot to be sabi na nga uniform iyunaan sa Lunes na lang po Nobyembre 4 gabos na eskwela both public and private all levels province wide
And then nakasabay na dyan sa apelasyon ni Governor Glenda Ong Bungaw sa mga nasa merkado, dahil man masyado kagulpihon. Kapalangkaw ng presyo ta, inda ko na sa naman nga ni, apwera ka itong so talagang nagkukulang na supply, siyempre mina-jack up ang presyo kaan. Pero kung igwa man sa nakuta na ning presente pang supply, nin pagkaon, mga gugulayon o kanon, nayaon man sa nadigdi sa to, dahil na masyado man napakapalangkawon. Ano? And then dahil na magwari, sabi kan gobernador, tayaon na po, naglalaog na, full blast na nga niya, halos full blast na ang biyahe kan mga bihikulo sali duman sa Manila, minaagi sa Camarines Sur, including ining sa tuyang fuel supply yaon na tabi. Maburokas na, nagbuburokas na nga ni ang kunyan mga gasolinahan, dahil na ning pila, iyan na almost normal na tabi. So yan, in a nutshell, ang latest tali po dyan sa Kapitolyo Provincial. Madam siya, paki-prepare na tabi ining yaon digdi sa kwan, sa sala, ako mo daron tan. Oras Pilipinas, it's 9:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liverade sa Limerade Capsule. Ang good drinks at good food. Perfect combo. Isama pa ang Liverade. It's Liver Lover. Boys! Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Limerade na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si FEM, ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi.
Serbisyong imperial, termina niya tong malalaong. Si Pem imperial na pagdabaan ko langit. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on black test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ismail always, Nabi Sham Ismail, Hisham.
sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Unin na ang challenge. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Nakapon kita alas 9:17. Nag-interview, nag-commercial. May mahagad tabang, may report. Matapos kita alas 10. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Report na muna. Kung da itaabotin oras, pasensya na po muna tabi. Ha, sige. Kumpadring Al, good morning, what's happening? Salamat, Pade. Good morning. Interesadong maray. Suportado si Board Member Eva Josephine Ribaya sa ordinansang Pigbosol kan munisipyo kan Jubilar na annual libreng tuli sa barangay. Oh. Sa committee report ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Health, Ano na naman daan sabi kan lalaki? tig-recomendar ni Board Member Vic Siga Jr. Na aprobarana kan sanggunian panlawigan an ordinansa kan Jubilar Na? ma-institutionalize Yes. an annual libreng tuli sa barangay Yan. para matabangan lalo na sa mga jóvenes na maiwasan an anuman na problema dahil nauuso baga sa mga barangay lalo pag bakasyon ang pagpapatuli sa labaha. Pukpuk. Pero nganyan sa iba, blade nang bigagamit. Susuportaran ini kan gobyerno municipal. Tangani na umbaga iguana ki ordinansa, tanganing obligado man ang gobyerno municipal na magburo barangay na sa sendang operation tuli. Yan. Kumbaga, isasabay na sa sistema kan gobyerno iguan ng fundo. Sa Jubilaran ha? Na dapat may medical procedure man nagigibuhon ang mga taga-munisipyo, lalo sa municipal, mga taga-municipal health, para sa operation tuli. Diskarte na kan alkalde, kung suportaran pa kan probinsya, di mas maray, yun na yan, approve na an ordinansa pade sa level kan sanggunian bayan sa Jubilar. Ngunyan, nag-interpolate si Board Member Ribaya sa report ni Siga. Sabi niya, interesado siya kani, matao siya ng insentibo sa senior na mapatuli. Pero joke niya man sana. Binawi niya, seryoso siya, na pig-suggest ni Board Member Ibaya, taigwa na palang ki bagong sistema, ngunyan ang pagpatuli, itong paggamit daw ki laser pa de. Laser na daig ka makukulugan, kaya matatakot, so medyo may edad-edad na dyan, pwede giraray magpatuli. Pwedeng laser na ang gagamiton. Pero depende na yan sa magiging dalagan sa munisipyo ka na Villar dahil finalmente inuyunan, inaprobaran kan sanggunian panlalawigan. Yan pa rin. Ang informasyon pa, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa dagdag na istorya hali sa luwas.
Yan. May mga follow pa kaya. Paano ta daw ini tabi Chief Tech? Kasubago pa ini. Sige, palaogan na tabi, Kwan. Sa halos 12 minutos na lang ang actual running time tayo. Tama commercial pa si Chief Tech Ramir. Alas 10 malaog so aleko. Yan. Anong number di Chief Tech Ramir? Pantulo so sa guest mic. Pantulo. Sige. Ta ikonta daw. Baloon ta ini kon papaano taman ini matry kita. Tibaad lamang. Tabi. Sige to kawin na po digditiyo. Tabi. Yan. Sige na. Iyan. Tabi. Sa numero 3 tabi Chief Tech Sige. Marhay na aga tabi tiyo paki-running date sa mikropono tabi. Marhay na aga tabi tiyo. Ano pong pangaran mo? Ako po si Ricardo Barbarin Jr. taga Ginubatan Albay. Ricardo Barbarin Jr. taga sain po sa eksaktong lugar sa Ginubatan? Barangay Kitago. Sa Kitago, opo. Nako, hali ka pang Ginubatan tabi, Tiyo. Sige na po, Tiyo. Sige na po. Hali kang Ginubatan ko niyan? Hindi po. Nagbabantay po ako sa Kuyang Agom. Napapaluha ka, Tiyo. Hain so agom mo niyan tabi. Nakakumpain po sa BRTTH. Ay, sus, oho. Ano ang pangaran kan sa imong namumutan na agom tabi? Kuan po, Junalyn Balgami Barbarin po. Si Junalyn, oho. Iyo po. Ano an sa imong paghanap buhay tabi, Tiyo, buda ni Junalyn, sa pamilya nindo? Ako po, saro po akong construction worker, pero ngunyan po, dahil na po nakakakuan po, igwan ang edad man po. Ay, suspira ng edad mo tabi. At ano sa pangalan mo tabi, Tiyo Giraray? Ricardo Barbarin Jr. po. Pira ng edad mo, Tiyong Ricardo? Ako po, nag-edad na po akong 50. Ay sus, kung naghihibi, nagtatangi si Tiyo. Kasi bago pa kayo ini dyan, pasensya na ha. So, anong nangyari sa agom mo ki Junalyn? Kan Agosto 23, nagpuon na po sa iyang namatian na kuan po duman po sa hospital po kan Ligaw City, sa Piudoran Ligaw City po sa kuan po. Ay sus. Kaya na po, ngunyan po, masarambulan na po kami sa ospital. Ay Diyos ko. Kaya po ako po, naglalakaw po ako, dahil ko po aram kung saan po ako makahagad kitabang. Ano ang kunyan? Ano ang nangyari sa agom mo? Si Junalyn? Nakuha na po sa komplikasyon ni sa iyang hilang sa puso, buda po sa baga. Ama kong Diyos ta. Kita pang mga tios ang titamaanin arog ka sa totoo lang, nagtatangis ini si Tiyo. Ano sungaran mo tabi Giray? Ricardo Barbarin Jr. po. Oo. So komplikado nan hilang, masarong bulan na kamo. Iyo po. May mga aki katabi? Igwa man po. Kundi po, kwan pa man ning so iba po, igwa ng agom so kwan po. Mga nyaon pa sa kuya. Nasa puder mo pa? Iyo po. Sulima. Dahil na kamong ibang nakukunya na kung saan nakamot kan Diyos mako anin panggastos. Iyo po. So kuwan ko man po na diit na kwarta, na igwawon po akong saray-saray para po kung magutom kami. Igwawon po kaming na pagtipon-tipon na diit na kwarta. Kuwan po na, ikuwan ko na po mayo na po talaga kaming madumanan. Ama kong Diyos. Ano uni sa mga unitabi sa mga naghiling sa online uni ang papeles. Lihitin mo po ini si Tiyo Ricardo na nangangaiponin tabang kadaihon. Kung igwasa na ako ning medyos Tiyo, dahil ka na kaipon magtangis pa dyan sa mikropono buda sa radyo. Kung di pareho kita Tiyo, kaya uyugod mo ang pang-angiogram 55 milang kay puhanan. Iyo po, pero po, pinapalikom lang po akong diit na kwarta. Tibaan po kung pwede ko po pakimahirak po duman sa ospital. Dahil ka man nga minahagan ng konpiraan. Dahil po.
So, katabang po sa ko. Maitabang sana. Iyo po. Pambihira kita makahiliag ka ining lalaki na nagtatangis. Namahaw ka na tiyo. Iyo na po. Oo. An oras ko sundo sa alas 10 tabi babaloong po sa nakon igwang kun yan tabi Iyo po. Salamat. Ama kun Dakula kong pong papasalamat digdi po sa DCGB kung matabangan po ako. Antara mong konduktor kay po ning mga prosedimento. Iyo Daing ka mo. Dai po. May PhilHealth katabi. Igwa po. Nagrani ka na sa PhilHealth tabi kon Iyo po, bawas na po dyan. Binawas na. Iyo po. Tas siyempre asikaso man Iyo sa mga po. papeles, dokumentos duman. Iyo po. Mabalik po, graray po ako. Pag sa billing po. Sa billing? Iyo po. Yun ang matatabang ninda po. Buda po sa malasakit, yung billing po. So billing? Iyo po. Kumpira man po ang billing, kung po matabang sinda po. Willing po sindang magtabang sa ko. Ngunyan, so pighagad mo sa mga... So, sa kwan lang ito na kaypuhan po na ma-angiogram. Ma-angiogram? Iyo po. Uyugon mo an. Paano ta daw ini? O di... na kukunyang kita ta pag-araw kayo ni pinagtatangisan kadigdi sa programa and ang sitwasyon ta iyan matatapos na day tangan isikon may magkunyan may kwan lamang mantabi magandurog tiyo Iyo po. Isus ko ang number ko tabi nga ining nagkunyan tabi tiyo no arinda kay po ng angiogram ka ini. Pag nakabayad na po ako kandiit na kwarta na pwede na po i-schedule. Durano dang kay po ng inkaso na makakuang kaman lamang. Kuan po ni makalikom ba ako kung kuan po kulang-kulang po sa 20 o kaya 15,000. Maski 15,000 da. Iyo po. I-angiogram na sa agong mo. Iyo po. Ay sus. Nagdumang ka naman sa DSWD Iyo po. Antinao. Nakakuha po ako natabangan mo po ako sa food allowance. Food allowance? Iyo po. 3,000 po. Pero ini so importante sa angiogram. Iyo po. Diyan po nakasalalay kuan kan agom ko na madugtungan mo po ang buhay kan agom ko. Aba kun Diyos. Paano daw ini tabi? Sa kita mako. Mga inda na blanco. Sige na tabi tayo pangapudan na kung sisay man po sa kuya nakakadangog. Na ako po si Ricardo Barbarin Jr. Nakakuha po sa Ginubatan sa Hitago. Kung may kuha po na kuha pong puso minsan po diit. Iyon lang po ang maiagad ko po sa Indo. Salamat pong marahay. Daing-daing ka na talaga sa mustra pa sa ay Diyos ko paano ta daw ini nagdumang ka naman sa mga dapat na dumanan tanaw sa mga pigpunyet kung di talagang kulang to sa angiogram Barbarin Jonalyn Balgame taga Ginubatan ang gabos na kun yan mga dokumentos tabi. Sige na po tiyo halata-lato kung igwa lamang ning magkunyan igwa ning sertifikasyon na hali sa barangay pinaglakaw man ni tiyo na Ricardo. Piran aki tabi nindo? Bale po 7 po ang aki mi. May mga partidaryos ka man na naranihan na tabangan lamang kundi talagang daimang gayud Daiman po. Daing man talaga. Ang ngunyan po talaga aram ko po na tagtios. Nablangko kita ka initabi. Sige. Kung igwa tabi lamang ni nagantabay, makikuha na lang sa tapos naman pati ang programa ko 5 minutos sa sana. Diyan na sana siguro tabi tiyo sa sala kung may magpasiring digdi. Iyo po. Kung dai maski sa pagkaon-taon taka lamang tabi ako na sanang matao man sa imo. Salamat pong marahay. Diiton man sana tabi tiyo ta. Iyo man sa abot kong makakaya pero inda ko sana sa mga paradangog kung makaarog kita sa ibang programang makakakunya ning dakol pero dai na tatapos na nga nita. Di